Dios, yu'un yakuk jna'bekotik skuentahil a te ach'ul k'op te ya k'axsbonkotik, ja' sakube k'inal ini ja' jk'optik ta atojol che jtat. Ak'botik me te sabiduría, te entendimiento, ak'botik me te unción awu'une, kuxul Dios, ta skuenta sbijil Kajwal Jesús yakotkotik me ta sk'anel ta ora ini. Ja' wokol ya kal ta ora ini che jtat, muk' Diosat, ayat te ch'el ta muk' ta ora ini sok ta skuenta sbajtel k'inal jichuk Kajwal Cristo Jesús. Amén. Xu' ya ta lugarik, kermanotak, ya jnoptik bahel che oxebuk versículo sk'op Dios, Diosuk me skoltayotik y lek te bit'il talex, tse'el ko'tantik te ya kil jba jsitik melel, amado hermano, bayel ta tul te mach'a ma ba wan, ma wan ba kuxulix a sakub. Pero te jo'otike, amado hermano, lek ayotik ta skuenta yutsil yo'tan Kajwaltik. Aunque wan ya awalik, es que ay jwokol jich, hermano, ay awokol, ch'ich' bak'etotik ya stsakot ta bin k'ux te jbak'etaltike, pero kuxulotik ja' skuenta yutsil yo'tan te Diose. Amén. Ja' ta skuenta sk'uxul yo'tan te jtatik Diose, ja' yu'un ya me sk'an ya kalbetik wokol Dios yu'un jiche, kermanotak. Ja' sakube k'inal. ¿Y cuántos le dan gloria a Dios en esta mañana? Porque de verdad, hermanos, si hoy en la mañana pudimos abrir nuestros ojitos, no es porque seamos muy buenos, hermanos, sino es por la gracia de Dios. No es que nos hayamos portado re bien, porque sabemos, amado hermano, que en cada momento le fallamos a Dios, pero en su misericordia Dios nos permitió una vez más disfrutar de su creación, el abrir nuestros ojos y poder venir a la casa de Él para que juntos aprendamos de lo que hoy nos quiere hablar el Señor. Amén. Hace rato me impactó unos versículos del Señor en Jeremías capítulo 2, verso 13, y casi va relacionado a lo de la profecía que el Señor nos hablaba en Jeremías 2:13, y me di a la tarea de buscar, y dice: "Ustedes, pueblo mío, cometieron dos pecados. Me abandonaron a mí, que yo soy para ustedes una fuente de agua que les da vida, y se hicieron sus propios estanques que no retienen el agua. Yo era su guía, pero ustedes me rechazaron, dice el Señor". Kermanotak, te naxe yakon ta yilel te jun che versículo te sk'op te Diose, y ay jun ya yalbotik te ya te sk'op te Diose, te jtatik Diose ya sk'oponotik jich ya yal: "Ja'ex pueblo ku'un", xchi. "Ay cheb mulil te la apasike", xchi. "Ja' te bin a te mulil te la apasike, ja' te bin ut'il te la awijkitayonik", xchi te Diose. Como nok'o spasbelotik reclamar ya'iyel, nok'o yak'beloj jna'tik te bin ut'il te la awijkitayonik, xchi te Diose. "Jo'on te slok'ib ja'on awu'un ik'aje", te xchie. "Pero ta ora ini la apit lok'el abajik, la apasik te yawil awa'alike, pero ma ba la atajik ta ilel te jotol te yawil te awa'alike", te xchie. "Te ma ba ya xu' yu'un ya stsob te ja'e, sino que ya x-okij bahel", xchi te sk'op te Diose. Y ya yal sch'ajol: "Jo'on a te bin ut'il te ya ka'beyex awilik a te be te banti ya sk'an te ya xbeenexe, pero ja'uk a me ine la ap'ajonik", xchi te Diose. Ay hermano, k'alal la jkil ja' sk'op Dios ini, ay baheltik ya kaltik: "Ah, pero te jo'one hermano, mayuk bin chopol jpasoj, mayuk binti yan nok'olon ta snopel, o ja' nax ay ta ko'tan te sk'op te Diose". Pero te Diose nok'o yilbel te ko'tantike. Te Diose ya yilbotik jpensartik, ko'tantik, jkuxlejaltik, ja' yu'un ya yal: "Pueblo mío", xchi. "Pueblo ku'unex, ay cheb te amulik te la apasike", xchi. "Ja' te bin ut'il te la ajeltayik", xchi, o la yal, la awijkitayonik, xchi, perdón, la awijkitayonik te jo'on te banti slok'ib ja'on ta sjajchibale, xchi. Te banti yak awuch'ik te ja' te ma ba ya yak' takin ti'ile, ja' te binti ya atajik te binti kux awo'tanike, la ap'ajonik, xchi te Diose. Te ya yal sch'ajol te ta ajlane, ja' te ya yal: "Jo'on a te ya ka'beyex awilik te lekil beje, pero ta ora ini la awijkitayonik, la ap'ajonik, yan mach'a la at'unikix bahel a", xchi. Pero ta verso 11 yu'un te mismo Jeremías capítulo 2, jich ya yal: "Jamás he conocido a una nación que haya abandonado a sus dioses", xchi. "Mayuk banti kiloj a", xchi, "te jun pueblo te ya yijkitay jilel te sdiose", te xchie. "Pero ustedes me cambiaron", te xchie, "que soy el Dios verdadero y glorioso por dioses que no sirve para nada", xchi te Kajwaltike. "Yan te ja'exe", xchi. "La awijkitayonik", xchi, "la ajeltayonik", xchi, "la ajeltayik te adiosike, la awijkitayik te kuxul Diose, ja' bajex ta spat te jun Dios te lotil Diose", xchi. "Te ma xya'iy k'ope", xchi, "te ma xyil k'inale, te ay sk'abe, pero te ma stsakawane", xchi te sk'op te Diose. Ay yu'un kermanotak, Te Diose nok'o spasbelotik como recordar, amado hermano, te bin ut'il manchuk me ya kijkitaytik te Dios te la jna'beytikix sbae. Ma me xawijkitay, hermana, hermano, te Dios te jun k'ajk'al la sk'uxultayat te ya kiltik ta ora nax ta yan versículo, kil teme ma ba ya xch'ay te banti ya kilbele, amado hermano. Te ya yalbotik ta banti 1 Jeremías capítulo 2 verso 5, ya kiltik xan teme ya jtaj talel ta ora nax. Jeremías capítulo 2 verso 5. Bin ut'il te ay bajeltik ya xch'ay ta ko'tantik te Diose o ya jeltatik te Diostike, o te ya yal te bit'il te jo'on a te ya ka'bat awil a te beje, pero ta ora ini la awijkitayonix te xchie. Bin yu'un o bin banti ya jtajtik a me falta ini, amado hermano. Repente ya wan awal a pe te jo'on, hermano, mayuk bin ora bojemon ta yan lugar. Ja' jt'unoj te Diose. Repente a jich, hermano. Repente a jich nok'o jpasbeltik, ya xtalotik ta ya'iyel sk'op Dios, ya sujtotik bal ta jnajtik, ya jk'ayojtaytik te Diose. Pero te Diose, amado hermano, na'a me te ya yilbotik te ko'tantike. Ya yilbat bin sok bin ut'il ay te awo'tan te k'alal ya xtalat o ya xtalotik a te ta yich'el ta muk' te Dios. Ja' yu'un jich ya yal: Escúchenme, israelitas, xchi. Yo no traté mal a sus antepasados. Sin embargo, ellos se alejaron de mí, adoraron a ídolos inútiles y ellos mismos se volvieron inútiles, te xchi. Bin nok'o sk'an ya yalbel ja' ini, amado hermano. Te Diose nok'o yalbel: Ma me xch'ay ta awo'tan, xchi. Te spisil te bintik la jpasbeyex talel ta atojolik te wojchajeyixe, te xchi. No se olviden de mis bondades, xchi te Diose. Ma me xch'ay ta awo'tanik spisil te bin t'ujbil te la atajik ta ilel te k'alal ochex talel ta jtojole, xchi te Diose. Porque ya yal to: Yo no traté mal a sus antepasados, los traté bien. Y entonces yo les pregunto: ¿Por qué se están alejando de mí?, xchi te Diose. Ay yuche, kermanotak, te ame atatike ma ba la jkuts'in, xchi. Lek la jkil, lek la jkanantay, la jka'be spisil te bintik la sk'ambonike, xchi te Diose. Bi yu'unix jiche ta ora ini te yak awijkitayonike, xchi te kuxul Diose, kermanotak. Bi yu'unix a jiche te bit'il ya sut abaik y ja' ya awich'ikix ta muk' te lotil Diose, xchi te Diose, kermanotak. Ay yu'un k'alal la kilbel ini, amado hermano, híjole, híjole. Ja' yu'un jiche, kermanotak, jpastik fuerza. Ma jna' ta pisilik, creo que ta jpisiltik, amado hermano, de una o de otra forma Dios la ya'botik kiltik sk'uxul yo'tan. Ay wan bintik la spasbotik ta jtojoltik ta este wojchajeyix talele. Ay wan bantik la jkilbetik yu'el te Dios te wojchajeyix talele, amado hermano. Pero ya yalbat te Dios ja' sakubel k'inal ini, ya yalbon ejuk: Ma me xch'ay ta awo'tan jiche. Como teme ch'ay ta awo'tane, jich k'ojem te bin ut'il te yak ajeltayix jilel te Dios te jun k'ajk'al la ya'bat awuch' te sikil ja', te k'alal bakubenix a te aweje, te anuk' yu'un te awokole, te k'alal ayat a te ta chamele la spoxtayat te Diose. Y teme ch'ay ta awo'tane, jich k'ojem te bit'il nok'o la ajeltabeyix k'ojem a jiche te Dios te jun k'ajk'al la sk'uxultayate, te jun k'ajk'al la ya'bat te bayel bendición te atojole, kermanotak. Ja' yu'un ma jna' teme chiknaj ja' ch'in reflexión ini, amado hermano. Dios nok'o sk'oponbelotik. Dios nok'o yalbel: Bi yu'un te yak awijkitayone, te xchie. Pero jun xan vuelta ya kal, repente ya kaltik: Pero hermano, ma bi kijkitayej. Li' ayon ta sleel te Diose, ay wan xchiat. Jich, pero bin wan yilel te awo'tane sok to ba spisil ko'tantik te ya xtalotik ta sleel te Diose, o ja' xan balix por puro compromiso o sok costumbre bit'il ya yal te sk'op te Diose. Ay yu'un ya me sk'an ya jtsaj ta jbatik jich, kermanotak. Dios nok'o sk'oponbelotik ta jpisiltik. Porque k'uxotik ta yo'tan. Lom bayel sbujts' yo'tan o yutsil yo'tan ta jtojoltik, yak yak'bey jna'tik: Ma xawijkitayonik, xchi. Jo'on te ban yak atajik te sikil ja'e o te lok'ib ja'e, xchi. Jo'on te banti yak atajik te lek be te banti ya xbajexe, ma xawijkitayonik, xchi te Dios ta k'op ta ora ini. Dios nos está hablando, amado hermano. Primero dijo: Dos pecados ha cometido el pueblo. ¿Cuál es el pecado? Que lo cambiamos, que nos olvidamos de sus bondades y que nos olvidamos de él y seguimos a dioses que no es como el Dios vivo, amado hermano. Ay una jiche ta ora ini, kermanotak, Diosuk me ak'a skoltayotik. Y por eso es para recordar: Yo no traté mal a tus antepasados, los traté muy bien. ¿Y por qué te has olvidado de ellos?, xchi te Diose. Y a usted, amado hermano, yo sé, estoy seguro que de una u otra forma Dios nos ha bendecido. Dios nos ha mostrado su bondad. Dios nos ha mostrado de lo que es capaz de hacerlo. Pero cuando recién lo disfrutamos, amado hermano, esa bendición, Estábamos gozosos, estábamos alegres, estábamos con todo nuestro corazón buscando al Señor. Tal vez digas: "Pero hermano, yo sigo viniendo al..." Sí, pero ¿cómo estará tu corazoncito, hermano? ¿Seguirá con el mismo corazón como cuando recién recibiste en tu corazón al Señor? ¿Seguirás con ese mismo gozo, con esa misma alegría, con ese mismo ánimo en buscar a Dios como cuando un día te rescató, cuando te sanó, cuando te proveyó, cuando te libró de la muerte, amado hermano? ¿Seguirás con esa misma intensidad? Ja' nok'o yalbel Dios abi, kermanotak, manchuk xch'ay ta awo'tan, xchi te Diose. Ja' yu'un che, kermanotak, ta ora ini, Diosuk me skoltayotik jiche. Diosuk me ya ya'botik xan bayel bendición, kermanotak. Ma me xajeltay te binti t'ujbil ya'bejatix te Diose. No cambies, ta yal te ch'in meditacione, ja' ta yal: "No cambies su gloria, la gloria de Dios por algo", te bit'il ma xtuhune, kermanotak. Aunque ya xwokolijat, pero ma xch'ayub, manchuk xajeltay jilel te bin la ya'batix te Diose. Amén. Amén, kermanotak, jich bal, kermanotak. Te binti la awilbex, hermanos, ta yan versículo la yal: "Chapalix te ja' coronae", xchi. Ay corona te la schajpanbatix te Diose. Pero teme ma ba la jka'betik fuerza, amado hermano, ja' yu'un la yal: "Ma me xapas permitir te yan mach'a ya yich' te ja' corona te schajpanbeyejatix o schajpanbeyejotikix te jtatik Diose". Ja' yu'un che, kermanotak, sakube k'inal ini, es un momento de que Dios ya spasotik recordar te bayel sk'uxultayejotik, y te bit'il ya spasotik recordar te manchuk ya jwalak' pataytik te jkuxul Dios te la jna'beytik sbae. Ka'betik xan yipal te sch'uunele, te sk'ope, kermanotak, ja'uk xtal ta ko'tantik. ¿Cómo será posible? ¿Cómo podremos hacer lo posible el no olvidarnos, amado hermano, el no cambiar nuestro Dios, el no desviarnos de sus caminos? Es recordar siempre las bondades que Él ha hecho en nuestra vida. Ma me xch'ay ta awo'tan bin a te la spasbat te Kajwaltik ta atojol, ta stojol awihnam, awal anich'nab, apat ta xujk' o ta spisil abiluk, ta achan abajlam. Teme ay bi la ya'bat tey a te Diose, amado hermano, manchuk me xch'ay ta awo'tan mach'a a te la ya'bate. Yu'un me jich ma ba ya xjowiyat bahel a, jich me ma ba ya xjowiyotik bahel a, kermanotak. Porque teme ch'ay ta ko'tantike, o'ol me jbahtik, porque ja' me jk'oblaltik te nok'o yalbel te sk'op te Diose. Kiltik te israeletike o te puebloetik, te pueblo yu'un Dios ta jich tiempo, la xch'ay ta yo'tanik spisil te t'ujbil bendición te a'botik yu'un te Diose. Bahtik ta spat lotil Dios, xchi. Ja' yu'un jich, kermanotak, manchuk me jichuk ya xk'oht ta jkuentatik ja' te tiempo te ayotike, sino que siempreuk ya jk'ambetik: Kajwal, ak'o me jna'ulan spisil ora bin ut'il ayon a te k'alal la akoltayone, te profecía la yal. Mayuk mach'a ya, mayukix ak'oblal yilel a, xchi, pero te jo'one la jk'uxultayat, xchi. Ja' yu'un ta ora ini ya jk'ambat, ay petición yu'un te Diose. Y Diosuk me ya skoltayotik bahel. Pero te tema yu'un ja' sakube k'inal ini, kermanotak, ja' te ya kiltik bahel te bin a te la jnoptik ta kaxlan k'op te wojchajix talel, porque lom t'ujbil la jkil, kermanotak, y la yak' bayel pensar ta jkuxlejal, y creo que repente jpisiltik wan jich ayotik, pero Diosuk me ya skoltayotik te bin ut'il ayotik to ta slehel te kolel skuenta sbajtel k'inal te xchihe. Te stemaile, kermanotak, ja' te yal te mulil te muken aye, xchi. Teme ma jichuk ta ts'ihbayel ya me apasik perdón, pero ja' te pecados ocultos te xchi la jnoptik talel ta skuenta te jalwanej yu'un Dios la yak' jnoptik, ja' te mulil te bin muken aye, xchi. Yakotik ta sk'oponel Dios te samnaxe ya kaltik: Kajwal, pasbotik perdón yu'un te jmultike, xchion. Ba te ay mach'a ya ya'yotik: Híjole, ma jna'tik bin mulil spasoj a hermano ini te jich ya yale. Repente juxp'ij ta mulil ay wan xchi te mach'a ya ya'yotike, kermanotak. Pero te k'alal ya xtalotik ta stojol a te Diose ya sk'an ya kalbetik: Kajwal, jmulawilon. Melel ma jna'tik banti jowiyotik ta stojol te Diose, kermanotak. Ma jna'tik banti juxp'ij te kakantike. Porque aunque ya wan ya kaltik ma ba ya jpasix te bintik mero chopol ta ilel ta sit te ants winike, repente mayuk ya apasix, wokoyal Dios yu'un. Pero repente ay to bin yantik te selta ma muliluk ya ka'iytik te jo'otike, pero ta sit te Diose mulil. Ay yu'un ya kiltik bahel, kermanotak, ya yal te ta banti sjun Cantares capítulo 1 verso 2 k'alal ta 4, jich ya yal: Bujts'an yik' te xchihe. Ya te ya yal te aroma agradable te xchihe, te yakuk awujts'uyon, xchi te antse, te ta banti sjun Dios jich ya yal: sok te ujts'uyel awu'un, como te sk'uxul awo'tan k'ax jich lek a te bin ut'il vino, xchi awa'iy a, kermanotak. Pero sumet yik' te perfumetik awu'un, te xchije. Awa'iy, amado hermano, te Diose nok'olotik sk'oponbelotik, ya yal te Diose. Ya yal te yakuk awujts'uyon, xchi te ants ta stojol te bit'il ya kaltik te s-amado, te xchije. Jich ya yal, como te sk'uxul awo'tane k'ax jich a te bin ut'il te vino, te xchije. Mero sumet yik' te aperfume awu'un, te awijile. Jich k'oem te bin ut'il malem perfume, te xchie. Teme ay mach'a ya stut tuun te ch'in perfume, kermanotak, ya stut ya'be sba ta sk'u' spak'. Bin ya'iyel yal ayik'. Buen sumet, buen bujts'an. Pero jich yak yalbel ja' ito te bin ut'il ayuk bit'il yak awujts'uyone. Bi yu'un te ya jk'an yak awujts'uyone, como te sk'uxul awo'tane lom t'ujbil, xchi. Y te awik'e lom mero bujts'an, sumet te awik'e, xchi. Ja' yu'un ko'tanuk te yak apetone, te yak awujts'uyone, xchi. Ja' yal ja' yu'un te k'uxat ta yo'tanik te ach'ixetike. Ik'awon bael ta ora te ajwalil la yik'on ochel ta sts'alul sna. Tse'el me ko'tankotik sok bayel me yutsil ko'tankotik ta atojol. K'ax me jich ya jna'kotik a te sk'uxul awo'tan te bin ut'il te vino, te xchije. Ja' skuentail te k'uxat ta yo'tanik, xchi te sk'op te Diose, kermanotak. Te amadoe, kermanotak, te sk'uxul yo'tane lom t'ujbil. Te sperfume laj te amadoe, amado hermano, lom sumet laj te yik'e. Teme jich te s-amado te yak yalbele, kermanotak, jich la ya sk'an euk te jichukotik ta stojole, te sumetuk laj kik'tik ta sit te Diose, ta stojol te Diose, kermanotak. Ba yu'un ya yal te bujts'anuk kik'tik ta stojol te jtatik Diose. Pero ya jojk'obej jbajtik, kermanotak. Ma me ja'uk xapasik malinterpretar yu'un te kik'tik, te kik'tik, sino que ja' me te ta skuenta te sk'op te Diose o ta skuenta espiritual me nok'ol ta k'op ja' ito, amado hermano. Ja' yu'un ta sit te Diose bin wan kileltik o bin wan ka'iyeltik o bin wan ya'iyel te kik'tik ta sit te Diose, kermanotak. Akaltik awa'iy te mach'a, ay mach'a ya stuun te ch'in perfume, sumet yal ayik'. Pero te jichuk sumet kik'tik ta sit te Diose ke yutsil, amado hermano. Porque ja' nok'o sk'anbelotik a te jichuk ya x-ayinotik, porque te amadotike, kermanotak, sumet te yik'e, lom bayel sk'uxul yo'tan stukel. Pero ya kiltik bayel te ora nax te yane. Te schebale, kermanotak, ja' te bin ut'il te ya la sk'an te bit'il primero la me awa'iyik te sumetuk la me kik'tik ta stojol euk te amado ku'untike, kermanotak. Te schebale ja' yal ja' te chi' te site, te dulce fruto te xchije. Entonces, kermanotak, ay ch'in requisito yok'olotik ta k'ambeyel ya ka'iy ja' sakube k'inal ini ya yal, sumetuk me awik', xchi, y te yane ja' te chi'uk me te awal asite, xchi. Ta banti Cantares capítulo 4 verso 16, jich ya yal: Jajchan, ik' ta stojol norte, la ik' ta stojol sur, juxiya te ts'unbil k'inal ku'un, pukbeya bael yik' te perfume yu'une. Ak'a taluk ta ts'unbil k'inal te mach'a k'ux ta ko'tan, ak'a slo'be sit te bin chi'e, xchi te sk'op te Diose. Ak'a taluk, xchi, ak'a slo'be sit te binti chi'e, te xchije. Ay, hermano, ya yalbotik sk'op Dios te bit'il ya la sk'an te chi'uk la te kal asitike. Pero bin a te jsitike, ora ya kiltik bael, kermanotak, pero te Diose nok'o sk'anbel, sumetuk me awik', xchi. Y ya yalbat schajol, chi'uk me te awal asite, xchi. Porque jich nok'o yalbel, ak'a taluk y ak'a slo'be te sit te bin chi'e. Pero chi' bal te kal asitik ta ora ini, kermanotak, ya kiltik bael, kiltik bin a te jsitik te site, xchi. Kermanotak, la jkal ma me ja'uk te ta skuenta te jbak'etaltik ya kaltik, ma jna' teme ma ba ya xchuk sba ku'une, sino que nok'o me yalbel ta skuenta espiritual te bin a te sumetuk laj awik', te chi'uk laj te awal asite. Ya kiltik ta banti sjun Gálatas capítulo 5 verso 22, jich ya yal, amado hermano, teme ya ataj ta ilel te tey aje. Yan te sit te ya yak' te espíritu, te xchije. Awa'iy, te sit te ya yak' te espíritu, porque te la jka'iytike ya me yal, sumetuk me awik', xchi. Te schebale, ja' te wen chi'uk te awal asite, te xchije. Pero hermano, te'on bal a me ya kak' sit, de repente ay xchi'otik te ma to ba jtabetik, lek swentail ta nopele, pero Dios lom k'ux yo'tan ya ya'botik kiltik bin a te jsitik te ya yal te ya sk'an te buen chi'uke, kermanotak. Melel jich ya yal: Yan te sit ya yak' te Espíritu, ja' te sk'uxul o'tanil, xchi. Awa'iy a, awa'iy, amado hermano, te sit te nok'o yalbel a te sk'op te Diose, ja' te bin ut'il k'uxul o'tanil te xchie. Ma jna' teme ya xchiknaj, kermanotak. Este, te'on bal a me in yu'un ba ala xaxon o yu'un ba ala mangoon a me ya kak' jsite, ay wan xchihotik ta ora nax, porque ay wokol ta na'bey swentail te xch'ul sk'op te Diose, pero ay wokol yal Dios te ya kich'tik nojptesele, kermanotak. Pero ya yalbotik te ja' site, amado hermano, como ma ba ala te'ukat, sino que ja' snich'anotik te Diose, ya la kak' kal asitik y banti ya xchiknaj te jsitike, ja' la te ta sk'uxul o'tanile. Ay un tulan ya'iyel, kermanotak. Bin wan yilel te sk'uxul awo'tan ta stojol te apat xujke, kermanotak. Bin wan yilel te awal awo'tane, k'ux bal te awo'tane, lek bal te awal awo'tane. Te totik, kermanotak, teme ma yan sok te tse'el o'tanil te xchie. Bayel te ch'in requisitotik ya'ele, kermanotak, porque ya yal te sk'uxul o'tanile, ja' me chi' ta sit te Dios teme k'ux ta awo'tan, te ja' pat axujke, te ja' afamiliae, te mach'a sjoyinejate, te mach'a ya xk'opojat soke, bin wan ya stsaj ta ilel tey a te k'alal ya xk'opojate. Xlamal bal k'inal awu'un o bin ut'il ay te awal akuxlejale, kermanotak, teme ya xchiknaj a te asite, teme chi'e, teme paje o teme ch'a, bit'il ta jalele. Teme buen chi', ma jna' teme ay chawilik, buen bujts'an ya xk'opoj. Repente ma tanto ya xk'opoj, pero k'alal ya xk'opoj, buen lamal k'inal ya xk'opoj. Pero ya yal schajol sok tse'el o'tanil, tse'el bal ko'tantik, kermanotak, ta kaxlan k'op, ja' wan te del fruto del Espíritu ya jlejtik ta kaxlan k'op, yu'un Dios skoltatik bael. Ya yal te tse'el o'tanil te xchie. Te requisito, ya yal te fruto, ja' te el amor te xchie. Ja' yu'un, kermanotak, ya me sk'an ya jk'anbeytik jtatik Dios jiche, te yakuk sitinotik te xchie. Y te k'alal sitinotikix ae, ja'uk laj me te buen chi' te kal asitike, manchuk me ja' te ta tut ch'in ala limón ya'iyel, elemux ya'iyel te mero ya mutz' asit yu'un te spajale, porque ma me lekuk teme jich aye, kermanotak. Pero lo bueno es que te Diose nok'ol to yak'bel tiempo yu'un ya sjeltabotik teme tut pajal elemuxotik aje, yakuk sutbinotik ta tut chi'il alaxax. Mach'a wen slo'oj te chi'il alaxaxe, teme wen chi'e yak ak'an che' oxeb, yan teme tut paje, ya slajinbotik kejtik. Ya yal te sk'op te Dios ta banti 22: Mas el fruto del Espíritu es amor, te xchie. Es amor te site. Ya yal schajol te ya yal te tse'el o'tanil te xchie, ja' te ya yal te gozo te xchie. Bin ut'il ya xchiknaj te awal asit teme chi'e, kermanotak, ay bal ch'in gozo ta awo'tan, ay bal tse'el o'tanil ta awo'tan, o spisil ba ora xti'et k'inal ka'iytik. Teme spisil ora xti'et k'inal ka'iytik, kermanotak, yu'un ay to jk'antik te ya skoltayotik te jtatik Dios, yakuk yak' chi'ubukotik, porque ya xu' yu'un stukel, amado hermano. Nosotros podemos ver una naranja así muy ácida, amado hermano. Se supone que las naranjas deben de estar dulces, pero cuando están dulces, ahí te deleitas así con jugo de naranja, hermano. Y ya ka lo' cha'ox p'ij te alaxaxe, teme chi'e, yan teme paje ya slajinbat te aweje. Pero no podemos hacer nada para cambiar la naranja ácida o bit'il ta jalel. Pero te Diose ya xu' yu'un te ya sjeltaybotik teme ay xut'et k'inal ya ka'iytik, ya yu'el stukel te Diose yu'un ya ya'bat tse'el o'tanil para que te atut site buen chi'ix ya xk'ojat abi, amado hermano. Mach'a ya sk'an am to. Yo sí lo quiero. Yo sí lo necesito, kermanotak. Repente ay ch'in paj te kal atut sit te ta skuenta te tse'el o'tanil. Repente ay mayuk stse'ejil ko'tan, amado hermano. Pero te Diose la jka'iytik te naxe, jo'on te Dioson awu'unik te banti ya xlok' tal te ja'e, ya xu' yak awuch'ik tey a te xchi'e. Jo'on te Dioson awu'unik te ya jtojobtesex a te ta banti lekil be, xchi te Diose. Ja' te Dios la sk'oponotik ta sjajchibale. Dios, ja' Dios te ya xu' yu'un ya sjeltaybotik te kal o'tantike, kermanotak, te ya slok'es bael spisil te bintik sjimbeyotikix te ko'tantike, yu'un yakuk xtal a te gozo te xchie. ¿Cuántos quieren gozo? Queremos gozo, xchi awa'y te ch'in k'ayoje. Queremos gozo, xchi. Hermanos, ya sk'an ya jk'ambeytik: Kajwal, jeltaybon te jsite, ak'bon tse'el o'tanil ta ko'tan xchiukotik ta sk'ambeyel. Porque hermanos, la yal ta sjajchibal: Ma ja'uk xat'unik bahel te lotil Dios te ma bin xu' yu'une, xchi, sino que ja' xat'unik te Dios te spisil ya xu' yu'un, te ya sjeltaybeyex te awo'tanike, xchi te Kajwaltike. Nail la sk'oponotik. No vayan atrás de dioses ajenos, xchi, sino que vengan a mí, xchi te jtatik Diose. Jo'on ya jka'beyex te ya jeltabeyex te awo'tanike, ya xjajch bahel xan yan. Jich yal sok lamal k'inal te xchije, kermanotak, ja' te ya yal ta kaxlan k'op te ja' site, kermanotak, ja' la teme ay lamal k'inal ta akuxlejale. ¿Ay bal paz ta akuxlejal, amado hermano? Ay, mayuk ts'i te ch'in pase, kermanotak. Ay spisil ora ilinem yilel te winike, ma ba yilel nax, yu'unix ilinem a. Bin yak ak'an, puro k'op yak ak'an, ay xchihotik, hermano. Winik ants ta pajal ach'ix kerem. Pajalotik, pero amado hermano, ya yal te fruto la te ya sk'an ya kak'tik teme tal te ch'ul espíritu ta ko'tantike, amado hermano, ja' la te ya ya'botik lamal k'inal. ¿Mach'a ya sk'an a me lamal k'inale, amado hermano? Yo sí lo necesito. Ese fruto paz ya jk'an, amado hermano. Porque de repente, uy, a veces, mírame y no me toques, xchi te. Ay ba jich awa'iyik. Habemos así, amado hermano. Habemos, dije, no dije son así. Porque jich, amado hermano, ay mayuk paz ta ko'tantik. Xti'et k'inal ya ka'iytik. Ora ya stsak k'ajk' te ala cerillo. Ay bi jteb la, ay bi tal ajojk'be, hermana, ma xapikon. Bin yak ak'an. Ya sk'an te ya jk'ambeytik te Dios te yak ya'botik te lamal k'inale. Amén. Ya sk'an te ya jk'ambeytik Dios te yak ya'botik te lamal k'inale. Te jo'one ya jk'an. Te ay mach'a ya sjokinon ta sk'anele, Kajwal, ak'bon lamal k'inal ta jkuxlejal. Y abi ajeuk te pueblo awu'une, Kajwal, porque ya jk'ankotik te lekuk te jsitkotike, kuxul Dios. Ya yal xan bahel, ya yal: Ya xkujch yu'un. Mach'a te ya xkujch yu'une, bin a te ya xkujch ku'untike. Ya yal ta kaxlan k'ope, ja' te ya yal te ch'in paciencia. Mach'a ay spaciencia, hermano. Mach'a te ay mach'a ya xtal ya xut' a te. Tuch xanich la jka'y te mach'a la xut'on, ay ba xchihotik. Ay hermano, ma'uk, wokol. Ta bahel te jtiempo, hermanos, pero ya jk'opon di Dios. Ay yal, ya xkujch yu'un. Ay te ay mach'a la xut' a te, bin yak apas, hermano. Teme ay mach'a tal la stsak a te, ora ya xtijl te k'ajk' ta jkuxlejaltik ya'like. Ora ya sk'an ya jsutbetik spakol teme jich awalik ta atzeltalik te ja'exe. Ora ya jk'an ya jkoltay jbajtik. Porque mayuk te paciencia, amado hermano. Ay mayuk jpacienciatik, kermanotak, pero te Diose nok'o yalbel ta ora ini: Ya me sk'an te chi'uk te awal asite, te ayuk slamalil k'inal ya awa'iy, xchi te Diose. Pero bin ut'il ya jtajtik, amado hermano, te slamalil k'inale. Ja' nix ya ya'botik te Dios te nok'o sk'oponbelotik ta ora ini. Amén. Ta skuenta te ch'ul espíritu yu'une, ja' me ya kak' jsitik te xchi te lamal k'inal, xchi, kermanotak. Ja' yu'un necesario te ya jk'ambeytik jiche te ch'ul espíritu te ja'uk ya yu'untayotik, y k'alal yu'untayotikixe ya me kak' te jsitike, ja' te ayix k'uxul o'tanil, te ayuk tse'el o'tanil, te ayuk lamal k'inal, sok te yakuk xkujch ku'untik te spisil te bin ya spasbat te mach'a ma to sna'beyej sba te Diose, y sok te awermano te ay ya xjelaw ta atojole yakuk xkujch ku'untik. Porque ay bajeltik, amado hermano, te jteb xanix jtajeltik. Ilawil a mine, xch'uunel la Dios, ibil la spasbon, ay xchihotik. Y jmul jbajtik ta ch'uun jel, hermanos, hermanos. Pero Diosuk a skoltayotik, kermanotak, yu'un k'alal a yilotik te jtatik Dios, ja' ini buen bujts'anix te yal asite, xchiuk me jk'olaltik. Yutsil o'tanil te xchi ta te yane. Ayuk me yutsil ko'tantik xchi, te la me ya xchiknajat teme chi' te awal asite o teme ma'uke. Te bit'il ya yal te bondad te xchije. Jun o'tanil te xchije. Ya la sk'an te junuk ko'tantik te xchije, ja' te ayuk fe. Ta kaxlan k'op te ya yal, el fruto del Espíritu Santo es amor, y de ahí viene que debemos de tener fe. Mach'a xch'uunel yo'tan, amado hermano. Ay ya kaltik amén. Y k'alal ay bin ya xtal ta atojol, k'alal ay bin ya xtal ta jtojoltik, kermanotak, te stut ch'uunel ko'tantike ya x-ixlanot ta ik', ya xjuxiyot bahel ta ik' ta ora. Porque lom ma ba stsakoj yip te sch'uunel ko'tantike, pero ya yalbotik te Dios ta ora ini: Ya me sk'an te yak awak' asit te ja' jun o'tanil o te sch'uunel o'tanil, te xchie. Ja' yuch'e kermanotak, te jo'one bayel k'axem kal awokol, ma jna' bi yu'un, yu'un wan jich ya sk'an Dios wan o yu'un wan ma ba lek kal a'tel, pero bayel ya xk'ax kal awokol. Y pero kojey ay bi la ya'bon jpas experimentar te Kajwaltike. La jkak' ta chajpanel te k'alal tut ch'in ijk'al, tut kaw te ya'bejon te Kajwaltike. La schajpanbonik li' y jajch ta jijnel ta be. Jik'jon jajch te ala ch'in carroe, xlut'lon ta wijlel, ya xtub yala k'ajk'al, ma jna' bi la spas. Pero ta ti'bilix a la yalbon te hermana ku'une: ¿Y bi yu'un ma xbotik ta banti templo?, xchi. Y teme ya akoltayotik ta sjeltabeyel o ta yilel te sch'in ya'malul te iglesiae, teme ay bi pasel ya sk'an te a, xchi. Tse'jin k'inal la jka'iy yu'un, porque te jich ya yalbon te kala me'ele, ya xbujts'naj k'inal te jich ya yalbotike. Konik abi xchon, pero ya xba jk'opontik te jalwanej yu'un te Diose. Kalbetik teme bin ut'il ay te stiempo te ma sjokinotik te jnantik jalwaneje, ya xbotik abi, la jkut jba jk'oponkotik. Ja' nax ma lek kala kawul, la jkut bi spas. Jik'jon, ay s-ipo yilel te kala carroe, xchon. Pero ya jpas bal lucha, xba jlej tal te lume, boon ta slejel ch'in lum. Jik'jon bal te kala carroe, ma ba la jtub sk'ajk'al, como repente ma stsakix k'ajk'. Pero tal ta ko'tan: Kajwal, ja' ich'in carro ini la jk'ambat te la awa'bone, y ay ya stujunbat te j-a'bat awu'une, y ya kak'bat entregar te k'alal bin ora ya xtujun ta spasel te awa'tele. Pasa, pasa favor Kajwal, lekubtesbon ini, xchon. Boon la jch'ay me ta ko'tan, la jkojtan te kala carroe, ochon ta smanel te bintik la jmankotike. K'alal moon xan a la jtsun, ch'ayix bahel te s-ipo te jcarroe. Ma ba xlut'lonix ta wijlel. Buen, toj atalix, tsulet atal, julon li' ta sna te Kajwaltike. Pero ya jtatik ta ilel te a mine, amado hermano, ya yalbotik te Diose ya sk'an te ay sch'uhunel ko'tantik, melel jich me ya xchiknaj tey a teme chi' o teme paj te awal asite. Ay uche kermanotak, bayel to jk'antik, amado hermano, pero Dios nok'o ya'bebelotik: La'ik ta jtojol, xchi te Diose. K'ambonik jo'on te slok'ib ja'on awu'unike. Ma me xawijkitayonik, xchi te Diose. Melel teme ja' ya t'unonike, chi' me te awal asitike, bujts'an me te awal aik'ike, xchi te Kajwaltike, kermanotak. Ja' yu'un ja' sakube k'inal ini Dios ya skoltayotik jiche, kermanotak. Dios ya ya'botik te sch'uhunel ko'tantike, yu'un me jich ya jmulantik xan bahel a te bendición yu'un te Diose. Ya yal ta ora nax bin a te ya yak' te chopol kik'tik. Awaya, amado hermano, te Diose ya yalbat sumetuk awik' y te lekuk te asite, te xchije. Bin a te ya yak' te chopol kik'tik o te ma bujts'an te jsitike. Ya kiltik ta ora nax ta banti sjun Salmos 19:12, te ya yal: Ja' te mulil te muken aye, te mach'a ya xu', perdón, mach'a ya xu' sna'el te banti jowiye. Mach'a ya xju' yu'un sna'el te banti jowiye, pasbon perdón yu'un te muken faltaetik ku'une, xchi te salmistae. Nok'o sk'opon bel Dios te jalwanej yu'un Dios, ja' te David ta jich tiempo: Kajwal, xchi, mach'a k'an ju'uk sna'bel banti jowiyem. Pero Kajwal, xchi, ja' yu'un ya jk'ambat perdón te yakuk me ach'aybon ta awo'tan spisil te bintik jpasoj, te ma ba ya jta ta ilele, xchi. Te ma ba ya jna'ixe, te xchie. Pasbon perdón yu'un te muken faltaetik ku'une, xchi. Teme ay bin la jpas y ma ba la jna', la jk'ambat perdón yu'une, pasbon perdón ta ora ini, xchi te salmistae. Porque, amado hermano, teme ma ba la jkaltik ta stojol Dios te ay ya xjowiyotike, o teme ay la jpastik te bintik ma lekuk ta sit te Dios y la jmuk ta ko'tantik, ma ba la jkaltik ta stojol te Diose, entonces ma la me ba sumetuk awik', ma la me ba bujts'an te asite, sino que ya yalbotik ta ora ini, te mach'a ya xju' sna'el te banti jowiyem. Jun pregunta la yal. Ja' yu'un Kajwal, pasbon perdón yu'un spisil te bintik muken faltaetik ku'une, te xchie. Pero te mach'a ya yal ta jamal te smule, te xchi. Ya yal, te mach'a ya smuk smul, ma xp'ohl te bintik ay yu'un, xchi te sk'op te Diose. Yan te mach'a ya yal ta jamal te smul sok ya yijkitay spasel, ya me sta ya me sta jk'uxultayel, xchi te sk'op te Diose. Ja' yu'un te salmista la yak' jilel jun ejemplo, kermanotak. Kajwal, bayal wan te jowiyemon te ma jtajix ta na'inele, pasbon perdón, xchi te salmista Davide. Pero te beneficio yu'un te mach'a jich ya yal ta stojol te Diose, jich ya yal te bit'il ya la sta jk'uxultayel yu'un te Diose. Pero teme ma ba yak akuy aba te mero lekatix o lekotikixe, ja' te bit'il la yal te mach'a ya smuk smul, ma xp'ojl te bintik ay yu'un, xchi te sk'op te Diose. Yan te mach'a ya yal ta jamal smul sok ya yijkitay spasel, ya me sta jk'uxultayel, xchi. Ay beneficio yu'un, kermanotak. Ja' yu'un ta sakubel k'inal ini ay to te versículoetike, kermanotak, pero ta skuenta te bajt te jtiempo, teme ay jowiyemotik ta stojol te Diose, kalbetik: Kajwal, pasbon perdón yu'un. K'ana me sk'anel perdón yu'un teme ana'oj te banti jowiyemate, kermanotak. Y teme ma ba yak ana'ix teme ay jowiyatix te wojchajix talel te ma yak atajix ta na'ele, ta nopele, jalbeya te Kajwaltik: Kajwal, pasbon perdón yu'un te jmul te ma jna'ix teme la jpase. Y k'alal jich yak apas, ya yalbotik te sk'op te Diose, ya me ata jk'uxultayel, te xchie. Ta kaxlan k'op ya yal: El que oculta sus pecados, te xchie, ma me ba ya sta bendición. Kil teme ya jtaj ta ora naxe, kermanotak. Pero ya tejk'an abajik, kermanotak, ya jk'opontik Dios. Ja' sakubel k'inal ini ta sjun Salmos, perdón, Proverbios 28:13. Proverbios 28:13. Bajt te jtiempotike, kermanotak. Pero bayel sk'oblal te ya kil to. 28:13. Jich ya yal te sk'op te Diose: El que encubre sus pecados no prosperará, te xchie. Te mach'a ya smuk te smule, ma me ba ya sta te bendición te Dios te chajpanbil yu'une. Yan te mach'a ya yal ta jamal te smule, ya sta bendición ta stojol te Diose. No sé cómo le entiende usted, amado hermano, porque dice: El que encubre sus pecados no prosperará. Si el encubrir un pecado delante de Dios es no ser próspero, significa para mí, a mí me das a entender que si confieso mis pecados delante del Todopoderoso, voy a ser próspero en todo. Porque pues jich ya yalbon sk'op Dios ini: Teme ya amuk te amule, mayuk bendición ta atojol. Pero teme yak awal ta jamal te jmule awil, winik, antsate, ach'ixat, keremate, yak ata bayel ta chajp te bendición yu'un te Diose. Buts'an te asite, sumet me te awik' ta sit te Diose. Y k'alal yak ak'opon, ya sk'opon belonik kala keremi, kala antsi, ya sk'opon belonik ini, y buen sumet te sk'op te ya xmoj tal ta banti ayone. Ay snecesidad ya ka'be, xchi te Diose. Pero teme ay jmukoj te jmultike, kermanotak, ja' nix sk'op Dios nok'o yalbel: Ma me ba ya sta, ma me ba ya spas prosperar, xchi. Mas el que los confiesa y se aparta alcanza misericordia, xchi te Diose. Awiche, kermanotak, sakube k'inal, k'opontik Dios, amado hermano. K'opontik Dios, kermanotak. Repente ay binti amukoj o jmukoj euk, o ay wan ma jna'tikix. Repente ma ba amukoj, pero repente ay ma xana'ix. Pero te salmista la yal: Kajwal, ay wan te mulil la jpas talel te wojchajil te ma jna'ixe. Pasbon perdón yu'un, xchi te salmistae. Ch'aybon me ta awo'tan, k'opona Dios, hermana, ch'aybon me ta awo'tan, xchi te salmistae. Ja' yu'un jichukotik nix ta ora ini, kermanotak. Repente ay mulil te la jpastik talel te wojchajey, ma jna'tikix, kermanotak, y ja' skuentahil te ma ba ya xjul te bendición ta jtojoltike, amado hermano. Pero ta ora ini jk'ambeytik perdón te Diose, k'ambeya perdón Dios ta tuhlutuhl, jtat, ta skuenta sbi Kajwal Jesús. Ya xnojpojon ta atojol sok ja'i, kermanotak, ini. Teme ay bintik chopol jpasojkotik talel te wojchajeye, teme ay ma jna'ixkotike, Kajwal, pasbonkotik perdón yu'un. Ch'aybon me ta awo'tankotik te pecados te ma ba ya xtalix ta jpensarkotik, te la jpaskotik talele, Kajwal. Ma me xana'ulanbonixkotik, kuxul Dios. Porque te bin ya sk'an ko'tankotike, te ja'uk sumetuk kik'kotik ta atojole, te ja'uk bujts'an te jsitkotik ya kak'kotik ta atojole, Kajwal. Pero Kajwal, ta jtukelkotik ma ba ya xju' ku'unkotik, ya jk'ambatkotik koltayel, ya jk'ambatkotik te ch'ul espíritu awu'un te ja'uk ya awa'botkotike, kuxul Dios. Yu'unuk te perfume agradableukon-kotik euk ta asit, Kajwal. Yu'un sumetuk te kik'kotike, yu'un bujts'an. Kajwal, te kal asit'kotike, ak'bonkotik te amor awu'une, kuxul Dios. Ak'bonkotik te paz awu'un, te gozoe, Kajwal. Ak'bonkotik, Padre amado, te fruto yu'un te ch'ul Espíritu Santoe, kuxul Dios. Porque necesario ya kilkotik ta ach'ul jun te ya xtal ta jtojolkotike, Padre amado. Koltayamawonkotik jich sok ja' pueblo ini. Koltayawonkotik sok ja' iglesia ini, Kajwal. Pajal jmulawilonkotik sok ja' kermanotak ini. Ay ma jna'kotik banti ya xjowiyonkotik. Ay ma jna' banti ya xjelawonkotik. Pero ch'aybonixkotik ta awo'tan, kuxul Dios, por favor, en el nombre de Jesús, apiádate de nosotros, nosotros los pecadores, Padre. Tal vez haya pecado que hemos cometido y tal vez no nos acordamos. Perdónanos por todo ello, Señor. Perdónanos, papito lindo. Tal vez, Padre, hacemos cosas no gratos delante de ti. Perdónanos por todo ello. Tal vez hay pecado que sabemos que es pecado hacerlo, Padre, mas no venimos delante de ti a confesarlo. Perdónanos por todo ello. Pero por favor, requerimos de tu Santo Espíritu. Necesitamos de tu Santo Espíritu, papito lindo, Padre amado. Auxílianos con el poder de tu Santo Espíritu para poder dar esos frutos que te agradan, papito lindo. K'abotkotik te ch'ul Espíritu awu'une, kuxul Dios. Yu'un jichuk sumetuk ki'kotik ta atojol abi, Kajwal. Ja' jun petición, ja' jun necesidad ya jk'ambatkotik ta ora ini. Auxílianos, Padre. Koltayawonkotik, kuxul Dios. Ta skuenta sbiil Kajwal Jesús, en el nombre de Jesús. Porque todo lo que hay dentro de mí necesita ser cambiado, Señor. Porque todo lo que hay dentro de mi corazón necesita más de ti. Kajwal, jun xan vuelta ya jk'ambat te koltayel yu'un sok ja' kermanotak ini. Koltayawonkotik ta pajal, kuxul Dios. Koltayawonkotik, Kajwal, ya jna'be xankotik skuentahil te ach'ul k'ope. Pero koltayawonkotik ta spasel te binti lek awo'tan yu'une, Kajwal, ja' jk'optik ta atojol asakube k'inal ini. Auxilio, socorro, Padre amado. Queremos también dar esos frutos que te agradan, Señor. Pero con nuestras propias fuerzas no será fácil y no lo lograremos, sino que necesitamos de ese Espíritu que solamente sabes dar, de tu Santo Espíritu, papito lindo, para que podamos, Padre amado, dar esos frutos, Padre, que te agradan, Señor, en el nombre de Jesús. Activa en nosotros, activa en nosotros tu Santo Espíritu, por favor, por favor, papito, derrama de nosotros, sobre nosotros, tu Santo Espíritu. Te lo estamos rogando en el poderoso y glorioso nombre de Jesús. Gracias, papito. Wokol awal Dios Tatil, wokol awal Dios Nich'anil, wokol awal Ch'ul Espíritu Santo. Jichuk. Amén, amén y amén. Abeya, ma jk'abtik ta skuenta yich'ojibal ta.